thŭn 2023. Snăn tơlơi čang pơtă mơtăn anai, snăn êlâo hĭn, drơi jing anak čô Aê Diê, kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê, kiă kriê drơi, laih anŭn drơi găn lu tơlơi jăk jĭn, tơlơi hơ̆k mơak. Snăn mông anai, hmei čang mđung asăp hưn kơ jih jang găp djuai ƀuôn sang drơi ti ala čar dăp ngư drơi. Ala čar dăp ngư, amâo djơ̆ ala čar Việt Nam ôh. Brơi jih jang găp djuai ƀuôn sang hmư̆ hŏ. Lŏn ala dăp ngư amâo djơ̆ lŏn ala Việt Nam ôh. Anŭn tal sa. Tal dua, kâo čang hưn mơngač dih ƀuh laih, hlăm lơ 10, mlan 7 thŭn 2023. Y Duet Ƀuôn Dap, ñu dăp dăng jih jang êpul mă bruă, đru bruă, snăn hmei hmâo tơlơi bi kƀĭn trông čhai, čang nao ur krao ti Washington DC. Snăn dih ƀuh laih. Dŭm bĭt anôk mơ̆ nao, tlâo bĭt anôk, laih anŭn jih jang phung khua mua nao mbĭt. Y Duet, nao ba hră mơar kơ kơnuk kơna Mi, kơ senator Mi, kơ văn phòng Mi pô mơtam, tơi kơ ngăn ñu pô mơtam. Snăn yơh, tơlơi kơ hră mơar drơi čih, drơi akâo kơ kơnuk kơna Mi đru ƀuôn sang drơi, mgang ƀuôn sang drơi, čang kơ jih jang ƀuôn sang drơi hmâo tơlơi hơdip. Anŭn yơh, mrô tơlơi pơtă mơtăn kơ dih. Snăn dih ƀuh yơh, hlăm mạng, hlăm YouTube, hlăm Facebook, tơlơi hmei nao ur krao, arăng tŭ drông hmei bŏ tơlơi hơ̆k mơak. Dih ƀuh laih anŭn, mơ̆n kâo ƀu lŏ yang yali tơ̆ng ôh tơlơi anŭn. Anŭn anai đuaĭ nao hlăm bruă čang hưn thâo kơ grăp čô ƀuôn sang drơi. Hlăm krĭng Pleiku, Kon Tum, Čeo Reo, Phú Nhơn, Dak Lak, Dak Nông, Lâm Đồng. Anŭn yơh jing djuai ana Đêga drơi. Anŭn yơh phung mă bruă kơ găp djuai ƀuôn sang drơi. Snăn tơlơi pơtă mơtăn. Tơ anai, anŭn dih kăp hmư̆ bi nik tơlơi mơ̆ng phŭn bruă drơi Y Duet Ƀuôn Dap. Hmâo tơlơi pơtă mơtăn. Hmâo tơlơi hưn thâo kơ dih. Čang kơ grăp čô dih prăp miêt ai tiê, tơlơi mĭn. Laih anŭn hmâo phung phái đoàn srăng nao trŭn ti ala čar drơi. Hrơi 20, hăng hrơi 21. Amâo dưi thâo ôh dŭm hrơi arăng dŏ. Snăn tơlơi pơtă mơtăn tơ anai. Snăn dih hmư̆ kâo đŏk tơ anai. Đăm huĭ ôh. Đăm huĭ ôh. Čang hmâo tơlơi êngiê khual kơ djuai ana drơi pô. Ih ƀuh yơh, čang hmâo tơlơi êngiê khual kơ djuai ana Đêga drơi pô. Kyua dah Yuăn mdjiê drơi, mdjiê Đêga drơi, grăp hrơi, grăp hrơi ñu mdjiê hŏ. Ƀu lŏ sui sa blư̆ ôh, grăp hrơi. Ñu tŭk duah êlan, čang mdjiê djuai ana Đêga drơi. Anŭn tơlơi pơtă mơtăn tơ anŭn. Snăn, drơi amâo tŭ ư ôh Yuăn, kơnuk kơna Yuăn dŏ ti lŏn ala dăp ngư drơi. Drơi čang, drơi pô, git gai mă drơi pô, drơi pô, kiă kriê mă drơi pô, drơi pô răng mgang mă ƀuôn sang drơi. Kyua dah ƀuôn sang drơi hrơi anai, ti ih dŏ hlăm tơlơi kơnăp ñai, tơlơi gleh glan, ƀu hmâo tơlơi êngiê ôh hlăm tơlơi hơdip mơda, hlăm tơlơi hyu bat, hlăm lu mta bruă djuai ana drơi, hlăm tơlơi hơdip mơda. Ênuk phŭn dô, drơi đăp ênang, drơi jăk jĭn, kyâo mtâo, dlê ia drơi dôk hrông. Bi hrơi anai, tui si mơi ƀuh, tui si mơi thâo, sa ƀĕ kyâo kăn ƀuh lĕ. Sa drơi čim tiă kăn ƀuh lĕ. Ih ƀuh yơh, kơnuk kơna Yuăn Cộng sản Hà Nội, ñu hrĕ pơrai hlô mơnơ̆ng drơi, ñu pơrai kơƀlŏng thŏng drơi, ñu pơrai čư̆ mtâo drơi. Snăn, anŭn kâo pơtă mơtăn kơ dih, čin hmâo sa phái đoàn, srăng nao, srăng êmuh dih, kơyua tơlơi truh ti ƀuôn, dih thâo mă ƀuôn anŭn, dih hmư̆ leh, tơlơi truh kơ ƀuôn anŭn, hrơi anai ti Dak Lak, mă tơlơi bi tuh phao tuang, mă tơlơi bi mơnah, tơlơi bi mdjiê. Kyua ya ngă, ƀuôn sang drơi amâo lŏ dưi dôk hơdip. Ƀuôn sang drơi amâo lŏ dưi dôk đăp ênang. Amâo hmâo lŏn ngă pưk, amâo hmâo lŏn ngă hma, jih jang lŏn ala ia djuh drơi, jih ti ñu mă leh. Kyua snăn yơh, Djuai ana Đêga drơi amâo dưi lŏ hơdip. Snăn djuai ana drơi hmâo thŏng, drơi koh hăng thŏng, hmâo gă, drơi koh hăng gă, hmâo hna, drơi mnah hăng hna. Kyua ya ngă drơi amâo thâo mkra phao. Snăn bi tơdah drơi thâo mkra phao, drơi bi mnah, bi blah grăp hruê. Kyua anŭn hruê anai mĭ ƀuh. Diih mkra phao, mkra dŏ mtuh. Si ngă diih anŭn lup hĭ kơ kơnuk kơna cộng sản lĕ. Dŏ anŭn drơi diih soh, dŏ anŭn mơ̆ dưi ngă dŏ anŭn ôh. Drơi dŏ anŭn mơ̆ djơ̆ drơi čang čĕ, pioh blah drơi yơh. Diih čĕ, tui si mơi thâo, diih duah mnah čim gơ̆, duah mnah hlô gơ̆, tơlơi hyu ƀăt djuai ana Đêga drơi ƀu đưm tơlơi anŭn. Biă lĕ si anŭn lup hĭ kơ diñu lĕ. Wĭt mĭn brơi hĭ čăk lŭk brơi hĭ lĕ mơak lĕ yơh, yơh snăn. Lăn ala drơi yôm, ƀuôn sang drơi yôm. Tơlơi anŭn yơh tơlơi mtă mtăn kơ tơ anai, snăn sa, brơi hưn mngač tơlơi Yuăn ngă sat kơ drơi jing pô lăn, hưn mngač. Tơlơi Yuăn ngă sat kơ drơi jing pô lăn, brơi diih hưn mngač. Đăm diih lŏm dŏp ôh, kyua arăng srăng êmuh diih. Pơ tơdah arăng êmuh diih lĕ, ơ, mơi drơi mơak yơh. Ơ, mơi drơi jăk laih. Snăn arăng ƀu thâo giải quyết kơ drơi ôh. Kyua arăng thâo drơi jing pô lăn. Arăng thâo drơi jing pô tal hlâo hĭn tui anŭn. Kyua Aê Diê hrih drơi. Anŭn jih jang djuai ana drơi đaŏ lĕ kơ Aê Diê, drơi mơnuih anak Aê Diê. Drơi mơnuih jing anak Aê Diê hrih. Diñu ăt sĕ ƀơ. Ƀiădah ñu mâo đaŏ kơ Aê Diê ôh. Kyua snăn ñu pơdjai drơi grăp hruê. Ñu ngă sat kơ drơi grăp hruê. Ñu mă krư̆ drơi grăp hruê. Kyua ñu mâo đaŏ kơ Aê Diê ôh. Ñu đaŏ kơ rup diñu pô mkra. Dŏ anŭn ñu đaŏ. Kyua snăn ñu mâo uêñ kơ ih ôh. Ñu kăn uêñ kơ kâo lĕ. Kyua tơlơi anŭn yơh. Tơlơi drơi hmâo hruê anai. Diih kăn tŭ. Mơi tơ čar Mi kăn tŭ, mơi ăt duah lan, mơi ăt duah pô ru, čang kơ hmâo tơlơi pô duh dŏng drơi. Snăn yơh ih duah ƀuôn dap, ñu dŏ duah ih lan, hơdră. Si ngă sang ru diih, si ngă sang mgang diih, čang kơ diih hmâo tơlơi rep nang. Dŏ anŭn mơi dŏ ngă ti čar Mi anai. Snăn tal dua, đăm lŏ huĭ ôh, tơdah diih huĭ, drơi srăng luč jih yơh. Tơdah diih huĭ, arăng êmuh diih. Phung ƀuôn čar gŭm êmuh diih. Phung kơnuk kơna Mi êmuh diih. Pơ tơdah diih huĭ, diih mơsŏng hưn ôh. Arăng lĕ êmuh diih, arăng êmuh diih. Lăn ala diih anai, diih lĕ ƀu djơ̆ ôh. Mơ̆ ta Yuăn mă lăn ala diih, diih lĕ ƀu hmâo ôh. Dŏ anŭn soh drơi pô yơh. Đăm huĭ kơ Yuăn ôh. Kyua lăn ala anŭn Aê Diê brơi kơ drơi. Aê Diê hrih jih jang mơnuih. Aê Diê brơi lăn ala. Kyua snăn drơi đưm ai, dŏ Aê Diê đưm dih, drơi hmâo lăn ala. Drơi hmâo ƀuôn sang. Tơlơi ƀuôn sang drơi đăp ênang, jăk jĭn. Đăm huĭ ôh, hưn mngač klă, lăn ala anŭn lăn ala mơi. Mơi čang kiă kriê mơi pô. Mơi čang răng kriê mơi pô, mgang ƀuôn sang mơi, čang kơ hmâo tơlơi hơdip mơda, čang kơ hmâo tơlơi đăp ênang, kơ djuai jang găp djuai mơi. Anŭn diih blŭ. Mơi tơ anai ăt blŭ msĕ. Jih jang hră mơar, ih duah ƀuôn dap, ñu mơit jih laih. Kơ thế giới. Kơnuk kơna Mi, ƀuôn čar gŭm, lĕ čar Prăng, lĕ jih jang lăn čar. Ih duah ñu mơit jih laih. Tơlơi anai, lăn ala, kơnuk kơna mdrŏng sah, kơnuk kơna Mi, kơnuk kơna Prăng, arăng thâo jih laih. Ƀiădah arăng čang bi klă diih pô. Bi tơdah drơi huĭ, đương nhiên drơi luč yơh. Bi tơdah ih sŏng, drơi ƀu srăng luč ôh. Snăn tơlơi mtă tal dua. Snăn tal klâo, brơi diih ba wĭt lăn ala drơi mơi pô. Brơi akâo kơnuk kơna Yuăn. Brơi blŭ hăng diih, blŭ hăng phung ƀuôn čar gŭm. Mơi akâo kơ diih, kơnuk kơna ƀuôn čar gŭm. Mơi čang kơ diih. Brơi Yuăn ba wĭt lăn ala anŭn. Lăn ala mơi. Brơi ñu ba wĭt găp djuai mơi, dơ̆ng mơ̆ng sang krư̆ sang war. Brơi kơ UN, brơi kơ kơnuk kơna Mi, diih akâo kơ diñu. Akâo kơ phung UN. Akâo kơ phung kơnuk kơna Mi. Čang brơi diñu pŏk phung mơ̆ng sang war mơnă. Diñu krư̆, ƀu hmâo tơlơi soh. Diñu krư̆, ƀu hmâo yang bruă djuai ana drơi ngă ôh. Djuai ana drơi amâo djơ̆ khủng bố. Kơ Yuăn blŭ. Ƀuôn sang ñu, amâo dah phung ngă bruă. Tui si mơi ƀuh, tui mơi kơsem. Ñu laĭ drơi khủng bố. Drơi amâo djơ̆ khủng bố ôh. Drơi amâo tôm năm mnah Yuăn ñu ti Hà Nội ôh. Drơi kăn tôm năm mnah diñu ti Sài Gòn ôh. Kơ ñu dŏ lăn ala drơi. Ñu tŭ juă drơi. Anai drơi mơ̆ hmâo dŏ ƀing dơ̆ng ñu, tơdah drơi hmâo dŏ ƀing dơ̆ng ñu. Dưi drơi ƀing dơ̆ng ñu. Phung xã, công an xã, phung anŭn yơh hối lộ tham nhũng, phung anŭn yơh ƀơ̆ng prăk ƀôn sang, phung anŭn yơh tơjuă djuai ania drơi. Ñu djai năng laih. Năng laih ñu djai, năng laih. Kơ ñu ngă. Ñu ngă kơ drơi lu đơi. Anŭn, klei pơtă tal klâo. Brơi diih, tal pă, brơi diih. Klei, brơi kơnuk kơna Mi mkra brơi klei nge kơ djuai ania pô lăn. Čen drơi akâo kơ kơnuk kơna Mi. Drơi akâo kơ phung ƀut čar gun. Arăng nao mŭt ih. Tơ arăng mŭt či ngă tơlơi drơi čang. Ơ, Mi čang kơnuk kơna Yuan ba wĭt lăm čar Mi. Mi čang kơ klei nge Mi pô. Klei kiă kriê Mi pô. Klei đăp ênang Mi pô. Mi pô čăm gang Mi pô. Mi pô mjing mơ̆ Mi pô. Mi čang msĕ si arăng hmâo laih kơnuk kơna. Mi čang msĕ. Anŭn jing kơ tal pă. Tal rơma. Hmei amâo tuôm mă lăn ala Yuan ôh. Ih ƀuh yơh. Drơi amâo tuôm nao mă lăn ala Yuan ah, si ngă. Diih jih jang găp djuai ƀôn sang. Kâo ih mŭt diih. Diih tuôm nao mă mơ̆ lăn tơ ñu Hà Nội anai hă. Mơ̆ ta diih nao mă mơ̆ boh phê, boh tiêu tơ ñu, mơ̆ hmâo. Tơ ñu hrê. Puh ba hrê mơ̆ng Yuan mơ̆ng anai mơ̆ng adih. Dŏ ti lăn ala drơi. Jing kơđang su, jing kơđang phê. Laih lŏ mă lăn drơi. Drơi ñu puh đuaĭ bơngao. Čen anŭn drơi kơnap ñai hrơi anai. Drơi ƀun rin hrơi anai. Tơ sai huă kăn hmâo lĕ. Tơ djam ƀơ̆ng kăn hmâo lĕ. Si ngă dŏ anŭn lĕ. Yuan ngă kơ drơi. Đưm dih drơi. Hmâo tŏng kơƀah sai huă. Hmâo tŏng kơƀah sum ao čut. Hmâo tŏng kơƀah kơphê mơnăm. Drơi mjing drơi pô. Drơi ngă drơi pô. Anŭn klei mơtă tăng kơ anŭn. Hlăm lu năm. Yuan yơh pô mă lăn ala Đêga drơi. Yuan yơh. Anŭn yơh klei mơtă anai. Brơi jih jang găp djuai ƀôn sang drơi. Brơi diih hơdơr. Yuan yơh pô mă lăn ala ia juh drơi. Snăn yơh klei mơtă mơtăn anai. Kâo mă mơ̆ng kơ jih jang grăp boh ƀôn sang drơi. Kơnao tuč. Kơ krĭng Kon Tum, Pleiku, Čeo Reo, Đà Lạt, Đắk Nông, laih anŭn lĕ Phú Nhuận, čang kơ jih jang găp djuai drơi, brơi diih blŭ sa hŏ. Laih anŭn sa klei blŭ, sa klei mĭn, sa klei čang. Đăm blŭ ôh, pô anai mơdê, pô adih mơdê, arăng ƀu thâo yua kơ drơi ôh. Anŭn anai hrơi găl kơ drơi lĕ, hrơi mơyun kơ drơi, arăng trŭn tơ anŭn, arăng sang ih mŭt diih. Hlơi, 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 hlơi. Čen hlơi pô thâo mĭn biă, hlơi pô thâo blŭ biă, brơi ñu blŭ. Anăm ƀu mă ôh. Khă kơ hmâo klei dưi, kơ kơnuk kơna phung ƀut čar gum nao ñu hmư̆ klei drơi blŭ anŭn yôm hĭn. Anŭn hmei tơnă atŭk ngă, mơ̆ng tơ ôh, ih dih, hmei anai msĕ. Snăn kâo lač jăk kơ diih, čang.